Oh, acara hari ini seru banget dengan keadaan kayak kita akustikan biasanya kita nggak ada games. Hari ini full game, seru-seru, nyanyi karaoke, ketawa-ketawa. Pokoknya seru deh hari ini karena ada kehadiran noise speaker. Ya, suaranya bagus, jernih, keluar juga. Biasanya beberapa tapi tambah mantap, tambah mantul, tambah jernih. Jadi kita nggak takut-takut lagi untuk gunain speaker noise karena suaranya jernih banget, keren dan bagus, cocok banget, cocok lah buat musisi jalanan, apalagi dia bisa di roll, jadi nggak capek bawanya. Hari ini seru, terus heboh, terus ya beda dari yang lain, lebih jernih, keluarnya lebih adem, terus lebih bulat, cocok banget, pas, apalagi harganya terjangkau. Terima kasih Noi, sukses selalu.